Background yam acwali ka giyero lutela kong gineno background pa latela enoni ka gineno background ci giwaco ni latin eni ni wonne yam bene obedo latela en bene gwok romo lubo kor tyen wonne kong watemu ci omina kwir pien acwali gitye bolo kwir ata ba kong bene gikwedo background ni gingiyo kong family ma in ia ki iye mono lok me tela tye iye. Gang ma in ia ki iye, wonne kono yam nongo kwo nining? Kwarone nongo kwo nining? Ka dong dano cako mini capot gi. Co an 2026 atye bino i bar. Wun wungeyo an, abedo kedwu i wot me apar, abedo kedwu i lweny me balalo, abedo kedwu i lok community sensitization on land protection, abedo kedwu i lweny me lok makar, abedo kedwu jami mapol co wun wungeya ka an aromo bedo latela maber nyo aromo bedo latela marac an atye ka bino ka cung pi kaka atye ka bino ka gwoko ngom gin atye ka kelo eno ka patina tye ka waco ni agik cungo pi kaka abia ki pati enoni. Ka gin ma an atye ka nenone ni okony danona gin dok gineno wai rac mono megi ma pire teke ka wan pud wacimo ni agago ngomwa pud yomo iya ka pud wacimo kalongo ni ngomwa pud yomo iya ka pud wacimo lamwor ni ngomwa pud yomo iya pud wawaco ni pa der ngom pa Acholi pud yomo iya ka wawaco ni amworo ngom pa Acholi pud yomo iya Moro nyo Nwoya nyo Gulu district pud yomo iya ento ka dong kare obino ma dong kilwongo me nying kabedo ni nono kiwaco Gulu district ngo pa yang dong kiwaco yam obedo area pa Acholi ento jo tye kunu dong pat ata icito dong inongo Bayima, Banyarwanda, Balalu, Nyangkole eno dong gitye kunu kom litino Acholi dong pe ineno wa mo. ci nongo konye pe. Ci omyero wan wa defending ngomwa ki kerowa weng ma watye kwede. Wacung matek me defending ngomwa. And defending ngom pe cake ki i te dero piny, defending ngom wun ma wutye i offices madongo, wun you play a very big role i defending ngom pa kaka. Pien ni lamerok mo pe oa from nowhere ci obudonyo i pum i kin dano, kong donyo osutu wun ludito mogo ma wutye i opici. Ka wun wumiyo cwak itgi, gin dong gicito dong piny kwija. En kite balalo gudonyo kwede i Acholi eno, gudonyo osutu lutela mukene i Acholi kany. And lutela ma gidonyo osutu gin i kome ca-ni dong guneno jami nongo odwogo rac dong gitye ka wene ni gin onongo gipe kun neno gin aye tye i opic. Kare ma Balal odonyo i Acholi onongo Mapenduzi aye nongo tye won kom me abic me Gulu District. Kume ca ni Mapenduzi onongo pe ye ni Balal i kare ma gidonyo nongo en tye i opic. From 2016 me o i 2021 onongo anga tye won kom me abic me Gulu District? Pe obedo Mapenduzi. And that was a period ma dong Balal odonyo madwong adada i Gulu District. Tye ka dong pretending ni en pe ngeyo jami ego ni. And these are lutela ma bino loko ee en nongo gin tye timo tye bi. Gin marac adada. Balelo gucwalo lutelagi ki cene madongo. Wan jo okene wape ki cene. An myero awecci ka maleng. Ka ibibolo akwir, bol akwir ni ogoyo ni twero gin-ni. Wacwalo latino gucung kedwa. Ento pe ibol kwir ni abimiyi cene mo. An gi ape ki cene me apoka ki dano. An dong awaco doga con. Ka itye ka mito ma obiminiwu kado, ma obiminiwu cabun, ma obiminiwu moo dek, ci wun wubol moni ma nongo wun wunongo ni miniwu-ni. Ento wuyubbe ni can ma wukato ki iye, wubiwacone ni, 'Yam wugone owaco, ento wan pe wawinyo. Ento nongo dong itye ka koko dong nongo kitye ka ryemi ki mony ki polic mogo ma nongo gipe ruko wa unipom ento gitye.